Hola a todos, bienvenidos de nuevo a Shanti Irene. Como ya habréis visto en el título, voy a hacer una chimenea rústica. Esto es un proyecto que tengo muchas ganas de hacer desde el año pasado. Y para ello voy a reciclar estas maderas que había utilizado hace varios años para hacer una mesa. La desmonté porque era muy grande y pesada para el salón. La mesa llevaba ruedas y por eso hay dos tablones que ya vienen con ruedas. Y creo que me vendrán genial para este proyecto. En total tengo 5 tablones de 70 por 14 centímetros cada uno. Dos de ellos, como decía, con ruedas. Alguno de ellos tiene además estos tacos que voy a cortar ahora mismo. También hay restos de cola que lijaré. Por alguna extraña razón la lijadora no funcionaba, así que lo hice a mano. Y por aquí tengo cola para madera, y es todo lo que voy a utilizar para montar esta chimenea. Lo primero junto los dos tablones que vienen con las ruedas. Esto será la base. Lo dejé así unas cuantas horas para que seque bien. Y a continuación coloco otros dos tablones en vertical. Por último, pongo el de arriba. Ahora he tomado un cartón que voy a recortar para poner por la parte de atrás. Por suerte tenía estas pegatinas de ladrillos que me había mandado como mi decor para decorar la pared de un comedor, que por cierto me quedó preciosa. Estas las voy a pegar y las dejaré así sin más. Pero al comedor le di un toque súper realista utilizando pintura y masilla blanca. Os dejo por aquí el enlace por si os interesa ver la terminación que le di a esa pared con estas pegatinas. Si no tenéis esto podéis usar un papel de pared o quizás solo el cartón. También hay pósters que vienen con dibujos de chimeneas y fuego. Yo compré este en Temu antes de saber el tamaño que tendría la chimenea. Error. Y me parece pequeño aunque podría adaptarlo, pero creo que no lo usaré. Me emocioné pegándolas todas y no me di cuenta de que lo estaba haciendo en horizontal en lugar de vertical, así que tuve que quitarlas todas y para cuando quise hacerlo de nuevo ya habían llegado refuerzos.
Y voilà, ya tenemos una chimenea portátil. Ahora solo queda decorarla. Aquí también tenemos varias opciones. Podríamos colocar dentro una chimenea LED decorativa o una pantalla con llamas. Otra opción es poner velas grandes o algún farolillo. Algunos ya vienen con velas LED dentro. Esto me parece una idea genial, pero algo más costoso. Si queremos hacerlo low cost, seguro que tenemos algo por casa que podemos adaptar. Y eso haré yo. Voy a utilizar este tronco falso de Temu con algunas velas LED. Y pondré unas lucecitas de Navidad cálidas. Luego encontré esta vela que no es de plástico, es cera, pero con un LED dentro y efecto de llama que se mueve. ¡Increíble! Creo que tendré que conseguir más como esta. Así ahora mismo se ve todo un poco aburrido, pero es que nos falta un detalle importante, los calcetines de Navidad. Por aquí tengo estos en colores neutros que compré el año pasado en Temu y me falta personalizarlos, pero además necesito hacerle un calcetín a Tolstoy. Por supuesto quiero que vaya en los mismos tonos, pero vamos a hacerlo algo más original. He sacado todos los retales que encontré por casa. Primero pensé en hacerlo con esta tela blanca, puse 2 capas, dibujé la forma de una patita y recorté las dos a la vez. Una vez visto así, no me gustó demasiado el efecto y el color al lado de los otros calcetines, así que fui a buscar más retales y encontré más cantidad de esta tela de pelo. ¡Qué suerte! Ahora ya me gusta más el resultado. Pegaré la tela de pelo encima de la otra, así queda más resistente. Para unirlo usaré silicona caliente, rápido y fácil. Y ahora voy a hacer las huellas de la patita y la parte de arriba haciendo juego. Quedaría muy bonito y navideño una tela de cuadros en tonos neutros, pero una vez más usaré lo que ya tengo a mano y me decanté por esta tela para bordar. Creo que el tono le va genial para la patita y ya veréis que quedará súper bien con los otros calcetines.
La parte de arriba la pongo doble y la meto por dentro. Tuve que descoser un poco de la otra tela para poder rematarlo bien. Preparo una cinta para colgarlo en la chimenea. Ahora voy a personalizar los calcetines con nombres. Se me ocurre que una etiqueta de madera quedaría súper chula. Pero no tengo, os dejo la idea por si a vosotros os da tiempo de haceros con unas. Yo este año prepararé en cambio unas etiquetas con cartón. Cartón, algo de yute y unas bolitas de madera, nuestros materiales favoritos. También tengo unas conchitas. Con todo esto voy a crear unas etiquetas decorativas. Ahora sí, nuestros calcetines están listos para poner en la chimenea. Espero que te haya inspirado esta idea y que hayas disfrutado de todos los DIYs navideños en Shante Irene este año. Muchas gracias por estar ahí. Nos vemos pronto.